Shalom, saudara-saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus. Kiranya kita bersama-sama hari ini akan diberkati lagi di dalam mempelajari dan merenungkan firman Tuhan ini. Mari kita berdoa. Tuhan yang terkasih, berkatilah kami di waktu yang indah ini. Kami ingin belajar, kami ingin merenungkan firman-Mu. Jauhkanlah kami daripada segala bahaya. Di dalam nama Yesus. Amin. Judul renungan, anggota gereja yang licik. Roma 3 ayat 19. Tetapi kita tahu bahwa segala sesuatu yang tercantum dalam kitab Roma, kitab Taurat, ditujukan kepada mereka yang hidup di bawah hukum Taurat, supaya tersumbat setiap mulut dan seluruh dunia jatuh ke bawah hukuman Allah. Roma 3 ayat 19. Begitulah Paulus mengakhiri rantaian mutiaranya. Dia telah membuang traktat yang penuh dengan petikan para pembacanya di dalam Roma 3 ayat 10 hingga 18. Kini, di dalam ayat 19, dia perlu menjangkakan soalan daripada para pembaca Yahudinya. Karena, seperti yang dinyatakan oleh John Calvin, apa saja yang diperkatakan di dalam hukum tidak berpihak kepada manusia. Ia selalunya diaplikasikan kepada bangsa-bangsa lain, seolah-olah mereka bangsa Yahudi, terkecuali daripada keadaan biasa manusia. Rasul itu tahu mengenai tugasnya, bangsanya, dan dia juga mengenali kita. Mereka yang pergi ke gereja boleh menjadi orang yang paling licik di muka bumi ini. Kita seringkali berusaha untuk lari daripada keadaan sebenar. Kesalahan seringkali dilemparkan kepada orang lain. Walaupun pada ketika kita membicarakan mengenai kerajaan surga, kita cenderung untuk menganggap diri kita orang pertama, seolah-olah kita sudah berada di dalamnya. Lagipun, bukankah saya pergi ke gereja setiap minggu? Bukankah saya membayar perpuluhan? Bukankah saya faham dan memelihara hari Sabat sebenar Tuhan? Bukankah saya menjalani kehidupan yang bersih? Bukankah saya membaca Alkitab saya? Tidak banyak perkara yang akan berubah dalam jangka masa 2000 tahun. Itulah perasaan yang dirasai oleh bangsa Yahudi. Trak sampah Paulus mengenai petikan merujuk kepada bangsa-bangsa lain yang keji dan bukannya kepada mereka yang sudah berada di dalam perjanjian Tuhan. Itulah yang dikenakan oleh Paulus di dalam Roma 3 ayat 19. Dengarkanlah, dia memberitahu para pembacanya, hukum di dalam situasi ini bermakna seluruh perjanjian lama ditujukan kepada mereka yang berada di bawahnya, yaitu bangsa Yahudi. Petikan itu bermakna kamu, incek, puan, Yahudi, incek dan puan yang pergi ke gereja. Dan apakah yang dibuktikan oleh ayat di dalam Roma 3 ayat 10 hingga 18? Matilah kamu, kamu akan dihukum. Dengan setiap mulut terhenti. C.E.B. Canfield mengatakan bahwa rujukan terhadap mulut yang tertutup mengingatkan terhadap orang yang didakwa di mahkamah, yang mana apabila diberi peluang untuk membela diri, tersenyap, tidak berdaya menentang bukti-bukti tersebut. Tiada apa yang boleh dilakukan selain daripada menunggu bagi penghukuman, hukum dan pelaksanaan. Seluruh dunia, bangsa Yahudi dan bangsa-bangsa lain, Paulus menyatakan akan jatuh ke dalam hukuman Allah. Tiada seorang pun daripada kita boleh bersandar kepada salah silah kerohanian kita. Kita bersyukur kepada Tuhan karena ayat 19 bukanlah pengakhiran kepada kitab Roma. Ini merupakan permulaan bagi yang baru. Dengan ayat 21, Paulus akan mula mengemukakan penyelesaian Tuhan terhadap masalah dosa. Saudara-saudara, demikianlah firman Tuhan pada waktu ini. Mari berdoa. Tuhan, sertai kami dan berkati kami agar tidak menjadi anggota gereja yang licik.
Terima kasih Tuhan, jauhkan kami daripada perkara tersebut. Dalam nama Yesus. Amin.